Республика пиллӗкмӗш кун Чӑвашавтотранс предприятин автобусӗсемсӗр пурӑнать. Ун вырӑнне пассажирсене уйрӑм предпринимательсем турттараҫҫӗ. Транспорт тытӑмӗнчи улшӑнӑва уйрӑмах тӗп хулара пурӑнакансем туйса илнӗ. Ага, Садовый микрорайона автобуссем анчах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа паллашас тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян ирех ҫула тухрӗ. Ирхи 7 сехет те 20 минут. Айхи проспектӗнче пурӑнакансем ӗҫе кайма Садовый чарӑнӑва пуҫтарӑнаҫҫӗ. Иртнӗ эрнекунранпа Чӑвашавтотранс предприятин пысӑк автобусӗсем вырӑнне усламҫӑсен микроавтобусӗсем турттараҫҫӗ. Ӗҫе каймалли вӑхӑтра маршруткӑсем умлӑ-хыҫлӑ пулчӗҫ пулсан, тепӗр сехетрен лару-тӑру сисӗнмелле улшӑнчӗ. Пӗлтерӳ тӑрӑх, микроавтобуссем кашни 10 минутран ҫӳреҫҫӗ. Анчах та эпир сӑнанӑ тӑрӑх, хальлӗхе пӗр микроавтобус та ҫук. Эсир миҫе минут кӗтетӗр? Эп пӗр 15 минут кӗтеп. Пӗр микроавтобус та ҫук? Ҫук, пӗр ним те ҫук. Питӗ йывӑрланса кайрӗ. Суббота кӗтрӗм, кӗтрӗм, кӗтсе илеймерӗм. Малтанхи кун кӗтрӗм, кӗтрӗм, кӗтсе илеймерӗм. Больницӑна каяп. Вот, кӗтеп-ха халь, хӑҫан килет, пӗлмес. Кӗҫех, чӑнах та, иккӗмӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус вӗҫтерсе ҫитрӗ. Миҫе маршрут ӗҫлет халь? Пилӗк-ултӑ маршрут пирӗн гаражран вроде. А интервал мӗнле? 10 минут стараемся. А так мӗн, ҫынсем нумай, вот час пикра мӗнле кӗрсе вырнаҫса пӗтеҫ? Нормально вырнаҫаҫ. Вроде тӑрса юлмасть, илсе пӗр пурне те остановкӑрине. Ку тӑрӑхра садиксемпе лару-тӑру кӑткӑс пулнӑран ашшӗ-амӑшӗн ачисене хулан тӗрлӗ кӗтесӗнчи учрежденисене леҫме тивет. Кӗҫех вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Шкул ачисемпе студентсем пассажирсен шутне самай нумайлатӗҫ. Ҫынсем нумай, пирӗн кунта Садовый район пысӑк, ачасем нумай. Халь пуҫланать пулсассӑн шкула каймалли вӑхӑт. Тем пулать, кам пӗлет. Унччен Чӑвашавтотранс предприятин кунта икӗ маршрут пулнӑ. Иккӗмӗшпе тӑватӑ пысӑк тата пӗр пӗчӗк автобус ҫӳренӗ. Ҫакӑ пассажирсен ыйтӑвне туллин тивӗҫтернӗ. Как-никак эпир все равно турттарнӑ халӑхӗсене автобуссемпе. Тем более двойка маршрутпа эпир пӗр рейспа бывало 100 билет ытла сутни те пулнӑ. Чӑвашавтотранс предприяти ҫынсене турттарма пӑрахасси пирки хула администрацине утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пӗлтернӗ. Саккун тӑрӑх вара ҫакнашкал йышӑну хыҫҫӑн автобуссен рейса тата 90 кун тухмалла. Анчах та пӗрлешӳ тивӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫлайман. Ҫавӑнпа хула влаҫӗн кӗске вӑхӑтра пассажирсене турттарма, усламҫӑсене явӑҫтарма тивнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.